Hwnkhe tabuk je Bidyut Debbarma no aro EM rwjakmani, MDC rwjakmani, abo to ta Tipra Mothani no rwjak kha, abo bai khe norok kha khorjak de. Abo chwngno phaithung phaithung chini borok ni borok. Khe norok no bo chwng ma koyo, norok ni je positive siddhanto norok nanai, abo chwng welcome khlaio. Bo borok no chwng ma sao, ebong Bidyut assessor manoniyo Bidyut Debbarma bo swkang bo EM wngjak. Bono bo chwng struggle khlai phaimani, chini loge bo andolon khai phaimani. Bini bo bwkha haino tabuk bo uansuk tongkha. Bahai tei bo bini somajni bagwi tamo khlai mannai. Abo uansugwi no bini je bwskangni chobano bahai ang ani abo nugwi bo August no Tipra Motha bo hapkha. Abo hapmani ulo pho bono MDC nominate khlaikha borok. Abo ba bini bektigoto bo tamo khlainai khlaiya, bini sakao chwng bo chwng yaphai rwo. Na, Tipra Motha o le hapjak borok MDC man thangkhe onno party tongwi thangya na? Nokni mote ma tamo, bo BJP na Tipra Motha? Bo Tipra Motha happhano yang tei bini loge rok bono ri rikhong khe ba chwng hamjak ta, chwng welcome khlai khe bono. Norok sanya bono rwdi hwnwi, tokhon mankha. Hani bwle. Ha? Norok sanya bwle Bidyut no rwdi hwnwi, MDC rwdi hwnwi to sanmani kwrwi bwle. Bono. Bidyut Debbarma no je MDC rwjakmani abo Tipra Mothani kuno sanmung ya, haiphano rwi rijak kha. Oh. Abo norok khusi. Right. Bo ba borokni bo je jaga swkang tongmani, borok se bono nathok mani rimani bo. Chini Mothani chwng kwnwi rikha. Yang borok kwnwi rikha. O kwnwini bagwi kaisa bo chini oro hapjagwi tongo. Hwnkhe bo ba tamo hwnai bo jotono uansuk khlai sai mannai. Sir.